pozeraj sa mi do očí, keď so mnou rozprávaš. Ja som na tebe... Ja som za prvý, som vôbec ťa ešte neoslovil a ja sa na tebe nedívam, vôbec sa nedívam. Tak, ale řekni mi, ja ťa tam tuším niekde napravo, ja ťa tuším. Periférne som zahlídnul, co si, co by ťa mohlo pripomínať. Ano, jsou to ty krásné, dlouhé, bílé vlasy, ano, to je přesně ono. Ano, a teď mi řekni, jak budeš trávit Vánoce, jakou barvu bude mít stromeček, černou pravděpodobně, ne? Jakou bude mít stromeček barvu u vás? No, u nás klasicky, teda doufám, že aj v ostatných domácnostiach má zelenú klasika, ne? Zelenú. No. A záleží, ako si ho vyzdobíš. A co očekáváš pod tým stromečkem? Co by takhle to mohlo přistát? No, akože tieto Vianoce by som si želala dobrého chlapa. Na to si tu, Vlado.